Uphinde wazibekela enye irekhodi umongameli Cyril Ramaphosa nanjengoko eli loMzantsi Afrika liqhuba iphulo lotyalo-mali. And we refuse to be daunted by the challenges that we face. We are confident that we will recover. We remain convinced that South Africa is an investment destination with significant untapped potential. uRamaphosa ukwathe unethemba lokuba phakathi kobuthoko-thoko bobumnyama eliphantsi kwalo eli noko kuyakude kuvele ukukhanya. We are on a long journey to rebuild our country. We are on a journey to recover the ground that we have lost. Umongameli ukwapapashe ukuba oko eliphulo laqala ngo-2018 eli lisekwindlela eyiyo nencumisayo noko ekufumaneni abatyali-zimali. Uthi xa kungoku eli sele lifumene imali engaphaya kwe-1.14 trillion yeerandi.